Maya po oras, Labud, Kapampangan. Martis na naman eh. Wari, pepalol tayo tang kadinala na 48 niyang nilabasan na Martis. Nya, o ini, 148A ini ne. Mekad, rin kaya beta mong imisipot at Labud, Kapampangan yung gagamitan ko ne. Kasi deng Kapampangan ngayon kailat na le. Ating Kapampangan Canada, King Middle East, no kanyan, Amerika, Tarlac, Nueva Ecija, Bataan, at lakos na siyempre rin Kapampangan King Kayakatamu Pampangan Yapin Labud Kapampangan yung gagamitan ko. Pag naka, dining nga manong kagamitan ko karing Kayakatamong 146A, 147A, yan tini 148A ya kanini, banyala rin ini pakikwanang kung detang manong very common gagamitan na rin kaya katamong kabalen era pala aulata Tagalog lat Gulugan lan ing sasabihan ko mo etano man pipilitan din kabalen tamong gamitan do rin siyempre nung nanong kaburyendo yung malyari yung kanako mo nung atin tamong yang ka ut mo gamitin tayo lang ka ne nung atin tamong tintad ut mo gamitin tayong dinuguan makanya yung kanako ita naman mamilit nanong pata pag-umpisan tane ining mumunang dili kung ne ingkong tegalugan niya wala mo itang putang gagamitan din kung kapampangan ka na medidinan buling kaya kasisigara teguluan niya kung ano yan mo keng kapampangan ito impag tegalugan niya naman impag uling ing pag kasi shortcut niya mo ning kapag na ning Tagalog tang bala mo pag menigar lisyon tas maranong kapang migising so itang tasa ita tegalugan niya naman ita baluyo kabaldugan tingin kapapangan dyan pwede tegalugan niya itutunan ba tiyata kayong Kastila ini dapat atin diyang mas manayo nakatulid din kayong kapampangan baka may lagnat siya niya ilino bara baka tegalugan niya yan talaga. Okay? Yung talaga, at yung katulid na kapampangan ini, di ba? Di ba? Malambat taneng sabihan ng di ba yan siguro mga pulo ng banwa yatang sasabihan tamong hindi ba Tagalog kasi batsak ng hindi ba yun naning mas manahin ng kapampangan chismis yung chismis bistaman magagamit siyang pareho ataking Tagalog ang pong kapampangan dapat natin diyang mas manahin na katulid kang kapampangan ulitan Tagalugan niya yan palitan Tagalugan niya kayapin kaya atin niyang mas matulid mas katulid na kapampangan ako wari dati Tagalog yan nano yung mas manayon na kapampangan bawat kapampangan niya natin diyang mas manayon na kapampangan nang ing na ngayon itang NG alayang NG kapampangan atin diyang mas katulid din atin diyang mas manayon na kapampangan nano yan mo okay dito na mo dapat bayo ke nariyan buri ko lang di na maya po oras di nga duwang tao nga rin muna Lisa Tiki Lisa Tiki metong yakarin kaya katamong talatuki kaya katamong advokasya dakala salamat Lisa kaya kang tuwala kaya katamong kimutan ating metong pang buri kong di na maya po oras Pretty Boy Junior TV Pretty Boy Junior TV
talatuki tayo kayong YouTube, subscriber kayo kayong YouTube. Maya poras kaya. Itanamo, dakala salamat kaya kayungan, at din kaya kayong anak, din kaya kayong apo. Iyo sana panagalugan. Kapampangan tala, banting ko pa yung dagol lang Kapampangan, di ka kapag masabalan laki ang Kapampangan, at patse Kapampangan tamo, siyempre, kailangan ipangapampangan tamo. Ne? Tanamo, nakala salamat kaya kayungan, Luid Tamungan.